Rom mite henga Paul lekhathot bung 16. Tahsa lemna. Chang 1. Isopinu Phoebe, Cenchrea houbung lhachanu hi Pakai minin mithengte chonna lomtah in ana lauvin. Chang 2. Chule nahunau angaichat nachan a ana huvin tia nangho amanu hitoh kakihettosah nahiuve. Ajeh iham itile amanu hin mi tamtah ahun, chule keima tah jeng jong eihun ahi. Chang 3. Jesu Christa katohkhompi kahinkho huhna a aloldoh a Prisca le Aquila kasalam ana peuvin. Chang 4. Kei chang hilouvin, chidang namdangte lah a houbung mi jousen jong apahchauvin ahi. Chang 5. Chule a in a kikhom houbung mite jong chu salam ana peuvin. Kasahtah Epaphras, Asia gama Christa tahsan masapen chu salam ana peuvin. Chang 6. Nadinguva na hatoh a tonggim Mary jong kasalam ana peuvin. Chang 7. Ka inko le kasohchanpi Andronicus le Junias solchah ho lah a minche pen keima sanga Christa a lut masa amani jong chu kasalam ana peuvin. Chang 8. Pakaiya kasahtah Ampliatus chu kasalam ana peuvin. Chang 9. Christa itoh gimpiu Urbanus le kasahtah Stachys salam ana peuvin. Chang 10. Christa mi kitah kichen Apelles salam peuvin. Aristobulus insung miho jong salam peuvin. 11. Ka inko Herodion kasalam ana peuvin. Narcissus te inko Pakaiya umcheng chu kasalam ana peuvin. 12. Pakaiya na hatoh gim Tryphena le Tryphosa salam ana peuvin. Deiumtah Persis Pakaiya na ahatoh lheh jengin ama chu kasalam ana peuvin. 13. Pakaiya lhen Rufus le kanu tobang anu chu salam ana peuvin. 14. Asyncritus, Phlegon, Hermas, Patrobas, Hermas, hicheng chule aumpiu sopite chengse salam ana peuvin. 15. Philologus le Julia, Nereus le asopinu Olympas, chule amaho toh kikhom mithengte chengse salam ana peuvin. 16. Khat le khat salam kibohtouvin lang, thengtah in kichop un. Christa houbung mite jousen salam napeuve. 17. Vo sopite, kangehnau ahi, thu nakihil cheng u chu akale a kikhen chehna ding le kipallhuhna semte ho chu ana melgel un lang, amaho a konin ana chom um un. 18. Ijeh inem itile, chutobang miho chun i Pakaiyu Christa lhachana tong louvin, a-oi sung dingu lhachana tong jeng bou ahiuve. Chule kamthem le thungei ngeijin suhset neilou ho lungdohan alhem lha jiuvin ahi. 19. Nasei ngai jeu chu vannoiya akithangdoh tan ahi. Hiche jeh chun nachunguva kakipah lheh jenge. Amavang nangho aphalama chingun lang, aselama lunglhom leu chun kalung ahi. 20. Chule chamna lungmonna Pathen in Satan chu nakengto noiuva achil ngimvah ding ahinai. Pakai Jesu Christa lungset chu nalah uva umjing hen. 21. Katohkhompi Timothy chule ka inko Lucius, Jason chule Sosipater, hitiho chun salam nahin peuve. 22. Chule hiche lekhasun Tertius, keiman Pakaiya nangho salam kahin peuve. 23. Keima le houbung mite jouse lhunna Gaius chun salam napeuve. Hiche khopia sumdol Erastus le sopi Quartus in salam napeuve. 24. I Pakaiyu Jesu Christa lungsetna chun nabonchauvin umpi jingun. Amen. Achaina taokhum khana. 25. Kathupha hil le Jesu Christa thuphon bangtah a tonsotna patna ki-im thuguh chu tua akiphondoh bangtah a, 26 tahsan thua ahung nunna dinguva, tonsotna Pathen thupeh dungjuitah a, themgaoho lekhabun aphondoh a, chitin le namtin jouse ahetsah ahitan. 27 nangho suhdet thei Pathen chinga khatseh chu Jesu Christa vangin tonsot geijin loupi jing hen. Amen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.